Siema, hej, cześć, witajcie na moim kanale, a dzisiaj będę uzupełniał albumik. Na razie idziemy na początku, mam wszystkie rarki, jakby ktoś nie oglądał i patrzcie, od razu Paul Pogba na rozpoczęcie, potem Olympique Marsylia, tego gościa też nie mam, 57 mam niestety, to dobrze, że mam. W sensie, no dobra, to był trochę słaby, ale okej. Dobra, jest Olympique Marsylia. Nie mam znaczku i właśnie o to chodziło. Jeszcze może, gdzie jest jakiś początkowy, 40 Bayern, a Robert Corinthians jeszcze. No nie, no na razie Bayern i... O, Bayern mi tutaj brakował do... Tak, a Corinthians jest na 13. Też mi brakowało do pełnego klubiku, tak jakby. Dobra, no i się zacięło. Dobra, 237. Tu. W ogóle to jest Manchester City, czyli tu jest kolejny brak uzupełniony. Już 59 kart tylko mi brakuje. 59. Może to jest ktoś stąd? Nie, 59 kart mi brakuje, więc spoko, fajnie. Ja to zbieram po prostu, bądź się zabawa tymi kartami tak naprawdę. O, 58, ale chcę mieć tak naprawdę całą kolekcję. Pyk, 58 kart. 58 i tu jest 57. Pięćdziesiąt 56. 56. Nie, jest 56. 56. 56. 56. 56. 55. Kart mi brakuje i teraz ten Suarez idzie od... Tu Suarez idzie. Już nie, czekajcie. Tu idzie ten Suarez na 84. Czyli tu 75. Na razie jeszcze to idzie, ale to idzie już tu. Tu nie. 40. Nie, 57 jeszcze będzie szybciej. Tak minimalnie. I ten Robert Lewandowski dał mi zapełnienie tego miejsca, oto. Teraz szukamy Olympiku Marsylii, ale tu jest. O, ten był i teraz Jordi Alba jest. Żeby ten odcinek w sumie nie był taki krótki, to jeszcze chwilę może... Tego klubu Amerykan nie mam. Chyba. To było na 170... Nie, klub Ameryka jest. Ale czekaj. Właśnie, o nim zapomniałem, o tych dwóch kartach zapomniałem, żeby je wziąć. Antoine Griezmann i oczywiście pięknie. Zapomniałem o takich dwóch fajnych kartach. Dobra, 55 to jest tu. No, niedużo już mi zostało do skolekcjonowania, tak naprawdę można powiedzieć. Ale 58 ujechać. O, tu. I Antoine Griezmann. No tutaj 4 karty dominatorów. A może jeszcze, nie wiem. Jeszcze coś może... Piszcie w komentarzach, czy wolicie krótkie odcinki, czy takie dłuższe bardziej. Że kilkanaście tych kart
a nie jakieś 5. Co nie? Wolicie takie, że 10 kart, czy bardziej takie dłuższe? Jakby coś, więc... Poczekajcie, to było już tu. No jest gość. Bo jak wolicie, w komentarzu napiszcie, że krótsze te po 50 kart, to ja takie będę robił, ale jeśli napiszecie te dłuższe, takie zdecydowanie będzie więcej tych dłuższych, no to nie ma sprawy. To będzie, ale jak będzie takie, że dłuższe, krótsze, to tak naprawdę to ja zrobię tak, że po prostu będę dwa razy robię na przykład dłuższe, bo będą więcej chcieli, a raz krótszy. 2 razy dłuższy i raz krótszy. Żeby każdy mnie chciał oglądać, a nie tylko jakiś kilku gości. O. Co nie? Że jakiś kilku moich kolegów, którzy chcą dłuższy, to będą mieli dłuższy na przykład. Co nie? Jeszcze ja mam oblak 26, nie pamiętam, żeby go tutaj wiesz. Nie oblak. Ale oblak jest, no dobra. No dobra, to już kończymy ten odcinek. Siemanko, pa!